Bugünki künde biz şeerni Molla Mustafa adlı caminiñ yanında turamız. Asılda Molla Mustafa camisi bu 44 seneden soñ Bağçasarayda saqlanıp qalğan camilerden birisidir. Tarihiy menbalarğa baqqanda, 1600 senesi bu mahallede endi cemaat bar edi, adamlar yaşay ediler, evler bar edi. Demek, cemaat olğandan soñ cami de mıtlaqa olmaq kerek edi. Qapınıñ üstündeki olğan mermer yazısında belli ki, yani bir vaqıtları bu maalede ya da şeerde eki insan, Terzi Qantemir ve Abdulâtif degen insanlar bu camige nasıldır bir alâqalar olmaq mümkünligini köstere. Qantemir ve Abdulâtif öz vaqtında ya cemaatnıñ içinde namlı bir insanlar olğanlar, ya da öz tarafından isse paramı, hayriye bir iş yapıp da bu eski olğan camini qurmasında yardımcı olğanlar. Ve olarnıñ adları şu sebepten bu tarihte saqlanıp qaldı. Bu insanlarğa Fatiha, yani Qurannıñ bir ayetleri bağışlanğan. Demek, şu yazuv 1600 senesi milâdiy taqvim boyunca olsa, demek, o vaqıtte bu insanlar endi fani dünyadan baqiy dünyağa köçkenlerden. On doquzıncı asırnıñ soñlarında bu camini tamirlemek içün cemaat toplana ve bu bu yerdemi ya da bu maalede olğanmı, şimdi tam aytıp olamamız, eski camini yañıdan kötermek içün toplana ve yañı cami quralar. Eveldeki camiden aman-aman bir şey qalğanı yoq. Çünki böyle taş qalamaq bu on doquzıncı asırnıñ soñunda ve yigirminci asırnıñ başlarında bağlı. Revolütsiyadan soñ bu camiler qapalğan edi. 1941, 44 senesi olğan cenk vaqtında bu cami açılğanı aqqında malümat bar ve bu camide hızmet o vaqıtte etken insan aqqında da qısqadan tariflemek kerektir dep sayam, çünki bu da camiden bağlı, halqımızden bağlı. Yani bu insannıñ adı Yaya İbraim. 44 senesi sürgün etilgende bu insan qorantasınen beraber Özbekistannı Urgut degen vilâyetine tüşe ve olarnı kolhozlarğa dağıtmaq içün bir yerge ketirip arabalardan tüşürgenden soñ, baqsa körseler, etrafta toplanğan yerli özbekmi, tacik milletinden olğan cemaat böyle bir yımşaq degil deycemiz, beklep otura ekenler. Kelgen qırımtatarlarnı. Soñ bu Yaya İbraim, Alla rahmetli olsun, arıqtan aqqan suvnıñ yanına barıp da, abdez almağa başlay. Bunı şu yerli cemaatnıñ içinden bir esli adam, er kişi ayırılıp, şu insannıñ yanına kele de ve bir-eki daqqa öz arası laf eteler. Soñ aylanıp da öz cemaatına qaytqandan soñ, o insan dey ki, Ey cemaat, dey, bu insanlar musulman. Ve o cemaatnıñ şu daqqada bizim halqımızğa olğan muamelesi deycemiz, deñişti. Ramazan ayında bir ay yerli cemaatqa rahmetli Yaya İbraim cemaatqa imamlıq yapqan. 45 senesi o adam keçingen ve Urgut degen şeerde onı özüniñ soñki mekânı. Cenkten soñ ise bu cami. Bağçasaray rayon arşivi olaraq qullanıldı. Yetmiş-seksen seneleri şu qararlarda rayon boyunca bir memurnı aytqanına köre, şu arşivni bu yerden çıqaralar ve bu yerge yerli bir qazaq ressamnı yerleştireler. 2000 senesi cemaatnıñ talabınen o vaqıttaki akimiyet bu camini cemaatqa qaytarmaq içün qarar qabul ete. Bu caminiñ adı Zaman-zaman deñişip kelgen, tarihiy menbalarğa baqqanda. Amma çar Rusiyesi Qırımğa kelip soqulğandan soñ, 1783 senesi, olar camilerni bir resmiy olaraq bir cedvelge qoyğanda, maallerniñ adlarını camilerge de ad olaraq taqtılar. Şu sebepten 200 yıldan ziyade biz bu camini Molla Mustafa adı ile bilemiz. 1740 senesi, 1700 da qaç seneleri Molla Mustafa Paşa Cami mahallesi deyler. Molla Mustafa Paşa kim olğanını men, meselâ, rast ketirgenim yoq. Halqnıñ içinde bu camige Valı cami degenler ve hatta Toqal cami degenler. Valı camini manası nedir dep sorağanda, biz böyle eşittik, amma tam manasını aytıp olamamız degenlerine mecbur etti meni tekaran bir araştırma yapmağa ve valığa oqşağan vaala, ve alâ degen kibik farsiy dep kösterilgen söz yüksek degen manada, yüksek derecedemi, yüksek olğanı içünmi, etrafta olğan binalar sebebindenmi? Bugünki künde rahmetli olğan Osman Bilâl Bağçasaraylı, 1922 senesinde doğma, onıñ tariflegenine köre, cenkten evel bu camini şerfeden yuqarı, yani alem olğan yerleri yoq edi. İhtimal, sovet devrinde otuzıncı seneleri qapalğandan soñ, belkim bu camini yıqmaq içün areket etilgendir. Toqal degeni, yani qısqartılğan degen manada. Bir insan aqqında, Osman Yeşilov degen aqqında tariflemege isteyim. Yani, Bağçasaraynı, Bağçasaray cemaatınıñ eñ körümli 55 candan ibaret vekillerin Çar devleti yuqarı idaresiniñ adına 1907 senesi yollanılğan berkte, yani telegramda, adları keçkenlerniñ arasında 1912 senesi Molla Mustafa mescidiniñ yañıdan qurulmasında vekil olaraq iştirak etken, 1917 senesi ise Qurultay mebusı olğan Osman Yeşilovnıñ adı da keçe. İşbu berkte, yani telegrammada, Rusiyede o vaqıtta yaşağan musulmanlarnı, şu cümleden qırımtatarlarnı, ruslaştıruvğa ve aşşalavğa narazılıq bildirile edi. Bugünki künde bu insannı torunı Türkiyede yaşamaqta. Malümatlarğa köre, 130 yıl evelsi bu caminiñ cemaatı 70 evden ibaret edi. Bu maalede bir taraftan, ğarp tarafından bu maale Yañı maaleden qonşu edi. Biz o aqqında endi bir tariflegen edik. Çürük-Su tarafından kendi Yañı maalege ve Çürük-Suğa barıp çıqa edi bir tarafı. Şarq tarafından ise, inşallah, kelecekte tarifleycek, tarifleycegimiz İsmihan mescidinen sıñırlı edi. Bugün künde ise bu maaleni ortadan kesip keçken bir soqaq bar, o da, evelleri aytqanımız kibi, Sevastopolskaya soqağı. Maale merkez yolğa çıqmağanı sebebinden bugünki künde bu maaleniñ içinde tükânlar ya da işhaneler olğanı ya da olmağanı aqqında men tariflep olamam. Şeerimizniñ aqqında tariflegende, yaşağan yerlerini tariflegende, biz Molla Mustafa maalesinde yaşaymız, ibadetke ise ta on yedinci asırnıñ başlarında tamir etilgen Qantemir ve Abdüllâtif degen insanlarnıñ adne qurulğan camide namazlarnı keçiremiz dep ümüttemiz. Biz bunı hatırlasaq, elbette, caminiñ keçmişini ve bugünki künü bir-birinen bağlasaq, demek biz bu topraqqa, bu maalege, bu şeerge saip olğanımıznı tasdıqlaycamız. Cümleñizge yaqınlaşayatqan Qurban bayram hayırlı ve mubarek olsun! Hayırlı onı keçirmesine bütün halqımızğa, ümmetimizge can-yürekten tileyim.